Hang. To, hang. Neke ne lang jo solo. Hang. Rataniti zindabad! India Alliance bahai nangma! Bahai nangma! India Alliance bahai nangma! India Alliance bahai nangma! Rataniti bahai nangma! Zindabad! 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 Ola ke sar sar mathalang. Ola. To, ano ko puni nang masar. To, nangliphan chini kangsubar ni nangli koson lo chetheklong ke? Rat atum abangke, non abangke kadokave Karbi Anglong sitame cherok toklo. Lapen kedamtang arni sitame, jitu BJP ahon abangke, rat atum chomat-etlo lapen hingno pu chinidaklo. Lapen hala Congress adin ahut abangke rat atum ajat sitame avarsai longdun. Lapen dak Deithor ahavar along punon Karbi Anglong le lang-ot Congress adin jitu keklem akam ason abangke BJP atum kam klemkledetlo. Lapen non abangke laso jitu BJP atum Karbi Anglong ke ahon kehingnopik ajoinesi nonke APHLC lapen jitu Congress atum sitame isivet aklai kedo nangkok ke lahelo, aling pen namai laso BJP aphan pajut nangpo. Kalite monit aphan sang lin pho, jitu aphrang Congress adin kipi lin thomkep adin lapen jitu Congress adin ahut ayoni, mayoni, baido, jitu old age pension, widower pension, lapen jitu arta kedo, okorjang atum pinan kedo kede 10,000 kipi lahai alam an kepatengnesi non abangke 250 atangka pensi monit atum aphan kepameklo, lasi Karbi Anglong arat lapen kadokave ingjir atum epai atum ta me chinile, BJP atum abangke lake meme monit aphan je scheme pen ajoinesi politics pathuchot. Lasi pini ladak ning aronglo, akai sitame BJP atum pulo, kadokave BJP along join laplo. Nahok tame Congress ave puke, pini ke dak ke angthek theklong dak lang je, Congress lapen APHLC non thu chingrupet pen ke, je Karbi Anglong pen ke BJP aphan ke pangjar phitpo avelo, lasi kichi si do, lapen lapu ke ari do, laso ari, laso kichi ensi, Podum phul ke ingtipetsi, Deithor alangroi, loplotsi Kaliuni aroi padama, ha Brahmaputra padama, ha Bangladesh padama, lahelo la. Ante tangte sir, Bokajan LA along ke 1 lakh 47,241 a vote do, laso ko nangliphan bak long ni. Ilitum ma. Open sitame pulo, je rat atum chesik tanglo, aning abang latum kadokave chesik pen BJP aphan ke vote pipelo pulo mati di. Laso apotsi arlo arlo BJP along do sitame lake non APHLC lapen Congress alliance atum aphansi pipo, lapen BJP remvekpo, lapen dopik a vote pensi haiji pusi itum ning thelo. Nang ante so, Assam sorkar pen Congress jongsi nanglitum vangdetlo, konte nangli ladak do, Bokajan LA along first step ke kopilo nangli kedeng jongsi nangli first step abangke rat atum aphan kechinai. Kecho panglim kadokave kosonsi non konatsi lahai rat atangka kedam-et ma, halaso kelang chari abangke nangsotlo. Lapen Congress atum ke lahai along, lapen APHLC atum ke government jitu functioning along chodunde. Jitu bang Bisar Kindarji atum lo ahin pen hedi, bang pari patar lim nang, voiphit sitame Karbi Anglong arat apoisa konatsi kedam-et ma, lahai lo keklempo, lapen rat atum aning kehang ateng aphrang ladak nanglitum nephan nangpahai ho, rat atum aphan keklempi ason model school ta ho, model hospital ta ho, itum model college ta ho, model girl hostel ta ho, delong pirthe lahai delong an tame Congress ahin si kimlo. School an tame ladak boundary wall pen cycle stand pen danglok pirthe klemlaplo. Halasonsi rat aphan klempi ponpo, rat atum arideng poisa palepo, rat atum aphan kam jam contract danglok pirthe kadokave kechoklem pon avarsai pipo, lapen hem kecho-e achek hadi, hala tax mokha ta pavepo. Rat atum 244A, laso alam aputhaksi non hangjolo. Tangte laso nangli haidet te labangso alam nangli pilo. 244A abangke APHLC lapen Congress atum akemang ta dolo, lapen halaso constitution along jitu kipi pon ta pini arni karjap thir ta hadi, lake Congress adin si kipilo, mo arni sinai ima puke. Ta BJP atum ke lahai ningjeje, politics jot pini arni Narendra Modi ko-an abar ne vang-etlo, Amit Shah vang-etlo, ta Tuliram Ronghang lapen BJP atum abangke jitia ta amen ta en ahe, parno dun ta ahe, angho chinghip kip laso alam abangke. Tangte sir, la BJP atum MLA bangphli ke barim atum do. Ba, di bas tani lapu ticket chipi pedet. Laso aphuthak nangli chinidun. Alangtum methang ta kecheferelo lapen BJP along ke hadi, keklem thek, kereset, kemesen atum aphan ipipe. Ladak tu-etlo pute opposition amonit pusitame, jitu kedamtang apor jitu la lang-etlo pute Karbi Anglong along MLA do-an pen ke mumin halo keme ke. Hikhit amonit aphan latum kelongle. Latum aphan kenangji ke POCSO case kedo atum aphan. Latum ke auto wala atum son son. Halatum son longle kechojor atum si basically. Halosi la BJP along abangke mesen atum aphan keklem thek atum avarsai pipelo. Non tame jitu BJP aphan kipitang a-candidate atum he. Kopi pisi lam keningje kepasimu ma nanglitum arjulonglo ke. Lapen ladak jitu Bokajan LA pen kipi abangke ilitum inglong atok ano kedo atum aphan chethan nangle di. Kopi a-record ma. Hala model hospital kekim ahut ta 18 jon aphan bang 18 aphan ne pon-etpo. Aphan ili hem along je jai thomkep lapen grenade nangkebar ke komat atumlo. Deithor along halaso do-an-e, monit atum choklem un-e borok jangphong. Pine thesere kechojor an tame tax pinang a-party lo bo. Lason a-party ilitum aphan nanglangpo he. Halason ilitum la-an kerap monit atum hadak kechak pusitame pilo pacheplang abangke halaso ahut je halahai tangka poisa he. Pini arni abangke Diphu town lapen kadokave corporate atum aphansi pilap, rat atum ke halaso MoS, MoU apoisa ta pini arni ta chodun longle. Rat atum aphan avarsai palele. BJP sorkar atum abangke ha, alang khedun longle. Laso alam abang nanglitum nangkarju mepiklo. BJP ahut abangke matro corporate atum aphan. Lapen Congress atum puno latum abangke ha ASDC ahut tame dei. Parjunon ne. Je Congress ahut ke akai sitame puja, Christmas, jitu Bihu, ajat a-festival do na, monit atum aphan laso ke tangka kenangsot do pusi, halaso pachedondunsi pipi. BJP atum ke lahai mathathe. Lahai atum ke jitu a-corporate lapen amethang adon arap atum, kosonsi sari sari crore agari chenam longji ma, kosonsi multi million ahem chikim longji ma, halahai si kadokave BJP atum ke amethang atum aphansi matha chot, sakuri bakuri kipi ta, poisa pen chojor non ekedin Tuliram Ronghang pulo ke. Nangpahai non sakuri bakuri ta, poisa en-e pu. Aphrang en-etlo, non kevang energy en-e pu lamchak kipilelo, hala 15 lakh ajumla lipo lake Amit Shah kipu hedi. Lasi BJP a-party lo pute chini abangke chowkidar chor hai, BJP party jumla hai, la-an dada. Tong-an bak longji sir, ketang jumla lo. Netum ma. Longpho pen longpho hai-etpo Karbi Anglong ke Autonomous Council under ke la-an.